Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Kış hazırlıklarımı yapmak için köyüme geldim. Bugün sizlere ünlü bir restoranın açılışında ikram edilmek için hazırladığım, şeflerin beğenisini kazanan 100 kilo domatesten hazırladığım kaşık turşusu tarifini paylaşıyor olacağım. Bu restoran için birkaç tane daha güzel tarif hazırladım. Onları da sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu videonun bitiminde sıradaki videolarda 2 kilo domatesten hazırladığım kaşık turşusu tarifimi de paylaşıyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kaşık turşusu tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimde 100 kilo bardak domates kullandım. Domatesleri güzelce yıkadım ve suyunu süzdürdüm. Domatesi ikiye bölüyorum. Kök kısmını temizledikten sonra küçük küçük parçalar halinde blenderın içerisine doğruyorum. Ölçülerimiz çok fazla olduğu için büyük blender kullanıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Blenderın yarısına kadar domatesleri doldurduktan sonra kapağını kapatıyorum ve iyice püre haline gelinceye kadar çekiyorum. Püre haline getirmiş olduğum domatesleri çok büyük bir kazanın içerisine boşaltıyorum. Daha önceden de söylediğim gibi bu kaşık turşusunun 2 kilo domatesten olanını tariflerimde paylaştım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. ...100 kilo domatesi güzel bir şekilde püre haline getirerek büyükçe bir kazanın içerisine boşalttım. Tarifimde 150 baş sarımsak kullandım. Sarımsaklar da fazla püre olmayacak şekilde blenderdan geçiriyorum. Bu aşamada yapmanız gereken tek şey sarımsaklarınızın biraz dirice kalması. Çok fazla püre haline getirmiyoruz. Kaşık turşumuzu yerken sarımsaklar biraz dişe gelecek. ...150 baş sarımsağı blenderdan geçirerek kenara alıyorum. Tarifimde 50 bağ maydanoz kullandım. Maydanozları blenderdan geçirmek için biraz domates kenara bıraktım. Blenderın alt kısmına domatesleri koyuyorum, maydanozları onun üzerine koyuyorum. Böylelikle maydanozları blenderdan geçirmek çok daha kolay olacak. Blenderdan geçirmiş olduğum maydanozları da sarımsakların üzerine koyuyorum. Maydanozları da blenderdan geçirdikten sonra sarımsaklarla birlikte güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu karışımı domateslerin içerisine boşaltıyorum.
Tarifimde 15 kilo tatlı kıl biber kullandım. Kıl biberlerin kök kısmını temizliyorum. Daha sonra çok küçük olacak şekilde bıçak yardımıyla kesiyorum. Doğramış olduğum kıl biberlerini genişçe bir kabın içerisine koyuyorum. Bu tarifimde 10 kilo acı biber kullandım. Acı biberlerin kök kısmını çıkarttıktan sonra blenderın içerisine koyuyorum. Acı biberleri blenderdan geçiriyorum. Daha güzel acısı çıkıyor ve daha lezzetli oluyor. Bunları da doğradığım kıl biberlerin içerisine koyuyorum. Acı ve tatlı biberi de kazanın içerisine boşaltıyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bütün malzemelerimizi hazırlayıp genişçe kazanın içerisine koyduk. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Sos için derince bir kabın içerisine 6,25 litre üzüm sirkesini koyuyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Her ikisi de çok güzel ve lezzetli oluyor. Daha sonra içerisine 6,25 litre zeytinyağını koyuyorum. Beş su bardağı kaya tuzunu ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 ml. 5 su bardağı toz şeker, 1,5 çay bardağı limon tuzunu ekledikten sonra bütün malzemeler güzelce eriyinceye kadar karıştırıyorum. Sosumuzu güzelce karıştırarak hazırladık. Hazırlamış olduğumuz sebzelerin üzerine sosumuzu boşaltıyoruz. Turşumuzu hazırladık ve karıştırıyoruz. Bu aşama çok önemli. Ağzı açık şekilde turşumuzu 3 gün boyunca gelip gidip karıştıracağız. İçerisine koymuş olduğumuz domatesler de asit olduğu için bu aşamada mutlaka 3 gün boyunca turşumuzu gelip gidip karıştırmamız gerekiyor. İlk önce 2 saat aralıklarla karıştırıyoruz. Daha sonra 6-7 saat aralıklarla kaşık turşumuzu karıştırıyoruz. Böylelikle turşumuzun tamamen asitten arıtmış oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ikinci günün sonunda turşumuz biraz kıvamını aldı. Üç günün sonunda kaşık turşumuzu artık bidonların içerisine koyma zamanı geldi. Tekrar güzelce karıştırıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hala hava kabarcıkları çıkıyor. Kaşık turşunuzu bidonlara koyduktan sonra mutlaka arada bir de karıştırmayı ihmal etmeyin. Mutlaka içerisindeki asitin alınması gerekiyor. Bu turşuyu yapıp 3 gün sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim.
Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Kaşık turşularını tekrar karıştırdıktan sonra bidonların içerisine boşaltıyorum. Kaşık turşusunu bidonlara doldururken üzerinde 4 parmak kalacak şekilde bırakıyoruz. Asitlenme devam edebileceği için bu boşluğu mutlaka bırakmamız gerekiyor. Ayrıca güneş görmeyen ve serin bir yerde saklamanız gerekiyor. Sizlere tavsiyem servis etmeden önce güzelce karıştırın ve öyle servis tabağına koyun. Böylelikle turşunuzu daha lezzetli hale getirmiş olursunuz. Bu malzemelerle hazırlamış olduğum kaşık turşusundan 28 adet 5 litrelik bidonla turşumuz çıktı. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu kaşık turşusu o kadar güzel ve lezzetli oldu ki şeflerin de çok büyük beğenisini kazandı. Bu kaşık turşusunu bütün yemeklerin yanında çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. İsterseniz yemeden önce üzerine biraz da ceviz serpiştirebilirsiniz. Ünlü bir restoran için yapmış olduğum bu turşuyu yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle, hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.